Züleyha bita, qana ayt da beriñiz bizge özüñizniñ ömür arqadaşıñız rametli Fevzi qarbabay aqqında, onıñ nasıl cesürlikleri, nasıl öz Vetanına, öz halqına nasıl qıyınçılıqlardan özü keçti? Pek güzel yaşadıq, balam, pek güzel, çalışqır adam edi, gece-kündüz çalışqan adam edi. Alla, Alla rahmet eylesin, canları cennette bolsun, çıraqlar. Qaçıncı yıl evlendiñiz? 51-nci yıl. 51-nci yılı. Yahşı. Bu Qırımğa ne vaqıt köçip keldiñiz, bitay? Ne vaqıt köçip keldik? 51-nci yılı anamnen babam evlengenler. Yujnıy Alamuşik, Andijan rayonında yaşağanlar. Soñ uçastka alıp, Andijan şeerine köçip, anda yaşağanlar. Qaç evlât oldıñız? Dört, dört tane balaları olğan, bir danesi oğlan, üç tane qız. Maşşalla, biday. Babamnıñ mezarına baştaşı qoyıp, ekimiz dua oqudıq. Soñ anamınen Qırımğa köçürip keldik. 2003 yılı anam bir özü qalğanına bir yana köçürip alıp keldik ve onen mında yaşayıq. Züleyha bita, yaş nesilge, qırımtatar halqına ne tileysiz? Alla sağlıqlarını bersin, olar cenk körmesinler, yahşı yaşasınlar, sağ-aman bolsunlar. Daa ne aytacağım, balam, men aytma. Sağ vaqtında bek çalışqır adam edi, böyle gramatalar aldı, iş bes atqaz adam edi, işte bek çalışa edi. Bizi qarbaba pek çalışqır adam edi. Men de şay çalışqır adam edim. Balalarımız östi. Allam, Rabbim balalarım, ne dep aytayım, cümleniñ sırasında sağ bolsunlar, bar bolsunlar, cümle sağ bolsun, bar bolsun balam. Mına bu çalışqır, epli bolsañ, bek güzel eken.